алган чечектериңер шуптузун садып аар мен, санаптыңар ам. Ашкадып алгаш халып келдиң бе? Санаптың, эжей. Чүге-дир силер далажып турдуңар чоп? Чечектер бо-ла-дыр. Март 8-тиң байырлалы-биле. Оок, бо чечектерни дедир ужаарың ол бе? Авам ышкаш ава-дыр силер. Март 8 таварыштыр силерге белээм-дир. Март 8-биле бе? Меңээ бе? Эки байырлаар силер, угбай. Ам канчаар бис, салгылаан-дыр бис, чечек чок. Чечектер садып аар чордум, угбай. Чечек садып аар чордум, чечек. Чечектер? Ийе. Чечектер төнүп калган-дыр, оолдарым. Холуңарда чечээңер биске садыр силер, угбай. Бо бе? Бо хоржок, оолдарым. Бо дээрге мээң чуртталгамда бир дугаар белек кылдыр алган чечээм-дир. Делегейде аваларның аразындан эң-не иргин, эң-не чараш мээң авамга частып Дың чараш байырлалыг март куш-тур. Теннег оглуңдан изиг байыр. Чаражын. Кандыг кончуг чараш чечектер боор, оглум. Четтирдим. Чүге ырлап сен, авай? Кандыг кончуг чараш, угаангыр, эр сеткилдиг оолдуг болган кижи боор мен, оглум. Өөрээнимден ыглап тур ышкажыл. Мен моон соңгаар үргүлчү дириг чечектерден эккеп берип турар мен, авай. Чүгле Мартис эвес, оон өске-даа байырлалдарда база.